Аӡхыҵра апроблема Баслахә ақыҭа иҟоуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, 60 шықәса раԥхьа араҟа еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы аӡкырҭақәа дыргылахьан. Иара убасгьы аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥган 2011 шықәса рзы. Уи аахыс акыр шықәса ҵхьеит, араҟа иргылаз аӡкырҭақәа аӡы иарбгеит. Иҟоуп ахҵәара зықәшәаз аҭаацәарагьы. Аҵыхәтәантәи аӡхыҵра иахҟьаны Аалӡга аӡиас 50 метра адгьыл рыбганы ақыҭа мҩа зынӡа иазааигәахеит. Аӡы икәараҵа ицоит, иахьа ара иҟоуп, уаҵәы иҟоуп, нас ари аамҭа цеит, 10 шықәса маҷ ыҟоуп, ижәдыруа, 10 шықәса, хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы иаауа, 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 аҵыԥх атәыла рбгеит сынтәагьы, аҵыԥх абра ҳаладыргылан, урҭ адәы иқәланы рымхы иаҵалеит рыҩнқәа, ани еиҭахагьы амыхьа. Уажәы абри анца, 42, 45 хозяйство, ани шәанаҭ. Абри аганахь иҟоу, основной абри иҟоу. Араҟа иҟоу апроблема лассы иӡбамзар амш цәгьақәа раан аӡы рыҵалар алшоит 40 ҭаацәара инарзынаԥшуа. Ақыҭа ахада излаиҳәаз ала, азҵаара атәыла анапхгара рҟынӡа инаргахьеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ақыҭауаа ақәиргәыӷит ахаҵгылара шроуа ала. 400 метра арахь ииасын, абри ҳашьҭахь ижәбо амҩа ашкол автобусла аныҟоу амҩоуп, нас ахәыҷқәа, ауаа абрахь инхоз зегьы абри амҩа рхы иадырхәоит. Ашықәс ианалагоз Аԥсны аԥыза-министр Александр Золотинскевич Анқәаб иҿҳәаа, нас ари апроблема иахьа мацара иҟамлаӡеит. Есышықәса Алӡга иаҳа-иаҳа ааскьара иаҿуп. Абри адамба аԥсыхәа ахьынӡамоу, нас, аиҭашьақәыргылара рзыҳәан ҳәа Аԥсны аԥыза-министр иҿҳәаан ҳақәиргәыӷит, абри ашықәс аҩныҵҟала иҟаҵахоит ҳәа ҳаиҳәеит. УКС организациа аҟынтәи иааит аспециалистцәа, иршәеит, ирзеит, асметақәа ааҵаны иҟоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.